Badan Penanggulangan Bencana Daerah Banjarmasin menghimbau warga untuk basisimpun barang-barang berharganya, mengingat dalam beberapa hari belakangan ini banjir rob mulai terjadi di kota Seribu Sungai ini. Bahkan BMKG memprediksi puncak tingginya banyu laut pasang akan terjadi pada malam Kamis 30 November 2022, nang hingga mencapai 30 sentimeter. Badan Penanggulangan Bencana Daerah Banjarmasin menghimbau warga untuk basisimpun barang-barang berharganya, mengingat dalam beberapa hari belakangan ini banjir rob mulai terjadi di kota Seribu Sungai ini. Bahkan BMKG memprediksi puncak tingginya banyu laut akan terjadi pada malam Kamis 30 November 2022. Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah Banjarmasin Husni Thamrin wayah ditakuni Prima TV baisukan Selasa 29 November 2022 memadahkan, dalam dua malam ini banyu laut pasang cukup tinggi sampai 29 sentimeter wan menggenangi beberapa ruas jalan wan pemukiman warga hingga di atas mata batis urang dewasa. Puncak tingginya banyu laut pasang tersebut hingga mencapai 30 sentimeter. Husni Thamrin pun menghimbau warga untuk lebih siaga bencana wan waspada dengan terjadinya banjir rob susulan lantaran dikhawatirkan selain terjadi banyu laut pasang, jua terjadinya hujan deras. Kan dua malam terakhir ini kita pantau sudah lebih tinggi daripada malam-malam sebelumnya. Karena memang dari apa, dari prediksinya BMKG dan juga dari buku apa, buku Pasut itu dari kelautan yang buku pasang surut memang yang tertinggi ini seperti malam tadi 29, malam kemarin 28, nanti puncaknya di malam Kamis kalau sesuai dengan prediksi BMKG dan buku pasang surut yang ada di kelautan itu. Malam Kamis itu sampai 30 nanti. Anu, 30 ketinggian, bukan 30 di permukaan, tapi mungkin ada apa istilah mereka lah. 30 itu puncak gitu. Iya. Nah, jadi kita harus makin waspada sampai malam Kamis lah nanti. Mudah-mudahan yang kita khawatirkan tidak terjadi. Yang kita khawatirkan ini kalau pas pasang tinggi ya berkenaan dengan itu juga berbarengan dengan hujan. Hujan. Mudah-mudahan tidak lah. Nah, mudah-mudahan tidak. Karenanya kita menghimbau masyarakat, sekali lagi kita menghimbau, mengajak masyarakat juga dengan para relawan tadi, keluarga, masyarakat sekitar juga dihimbau supaya kita siap siaga. Artinya kada terkejut kalau apa, tidak terkejut lah kita, bukan dadakan. Husni Thamrin menambahkan, beberapa titik wilayah yang terjadi banjir rob dengan volume tinggi akan menyasar kawasan Banjarmasin Barat, mengingat banyu laut pasang ini merupakan kiriman dari Sungai Barito nang masuk ke Sungai Martapura.